Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimmaut met da Eliezer iti tribu Kamansi, gapu ta kayatda met nga iparikna ti kas iti marikriknada iti kanayon a panangriribukda iti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, binilin ni Pangulo Tarok da Dalmas a mangdukot ken ni Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti masapulyo kaniak? Sumurotka kadakami a sitatallugon no dimo kayat ti maisagmak, Pangulo Gundo. Ania ti masapulyo kaniak, kunak? Awanen ti adu pay a saludsod. Sige, kakadua. Tiliwenyo daytoy a tao. Diak kayat ti sumurot kadakayo. Wah, kasano daytoyen? Sigurado a saanakon a makapaluspos kadakuada. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo? Idissaagyo daytoy a tao manipud iti kabaliona ket pungoenyo. Maidatagtayo met laengen ni Pangulo Gundo ken ni Pangulo Tarok, kakadua. Ania? Oh, talaga a tuso daydiay a panguloyo. Dina ammo ti lumaban iti patas. Sikanto a mismo ti mangibaga iti dayta kenkuana. Ala, sumurotkan kadakami a sitatallugon no dimo kayat ti maisagmak. Dimon gamden nga asoten ti igammo. Dakdages ti mapasamak kenka no lumabanka. Awan kadi pay diay amam, anakko? Awan pay, nanang. Diak pay nakita a simmangpet. Kinapudnona, madanaganak. Kayatko a suroten iti ayan da Ama Lucio. Ay, saanmo nga aramiden ti kasta. Amangan no adda pakaisagmakam. Urayentayo agingga inton madamdama. Wenno, aginggat bigat. Amangan ngamin no maturog ita idiay. Saanak a makaidna, nanang. Sabali ti agparparikna kaniak. Ay, ngem. Innak kasarita ni Dalia. Mangayabkami iti kakaduami. Ta no awan latta agingga iti madamdama, surotenmin ni Tatang. Talaga a dakeskan, Tarok. Apay a pinadukotnak? Awan ammok a basolko kenka. Wayaway-annak ditoy. Dinak iraked a kasla ayup. Saan a mabalin, Gundo. Aramidek ti kasta no ipalubosmo a sakupek ti tribuyo. Agdalanka pay nga umuna iti rabaw ti bangkayko, sakbay a mapasamak ti kasta. Diak kayat nga agbalinto amin a dakes dagiti pasurotko no sika ti mangituray kadakuada. No kasta ngarud, agbalinka a baludmi. Uray ania ti aramidem, saanakto nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Palubosannak ketdin a makapanaw, gapu ta sigurado a madandanaganen ti pamiliak. Kasta ti kayatko, ti agdanagda kenka, tapno isudan a mismo ti mangsapul kenka. Nalakanto laengen ti panangdukotmi kadakuada. Ipakaammok kadakuada a baluddaka. Ania? Dimo iramraman ti pamiliak, Tarok. Ruk-atannak ditoy, ta data ti aglaban! Ania? Ta karkaritennak kadi? Laglagipem, Gundo. Addaka ita ditoy teritoriomi. Apay, adda makatulong kenka ditoy ti panagkunam? Dimo ammo ti lumaban iti patas. Naturedka laeng gapu ta nakarakedak. Dayta laeng ti kabaelam nga aramiden. Ruk-atannak ditoy, ket agduelota! Ta talaga a karkaritennaka. Oh. Ngem saan pay nga ita ti gundaway a panangtutupko kenka. Dikan sumanao! Ania ti ar-aramidenda ken ni Pangulo Gundo? Apay nga inrakedda? Ammok nga adda saan a nasayaat a panggepda kenkuana. Anian ni Tatang. Talaga a nagdakesen ti aramidna. Ania ngata ti rumbeng nga aramidek? Diak mabalin ti bastag ti ignay. Amangan no madaksanak. Ania ti kitkitaem ditoy, Myra, anakko? Buybuyaek ti kinadakes nga ar-aramiden da Tatang ken ni Pangulo Gundo. Nanang. Ania? Saanmo a buyaen? Umadayoka ditoy. Amangan no madaksanka iti amam no makitanaka. Talaga a dakes ti aramidda. Apay a dinukotda ni Pangulo Gundo? Ania kadi ti basolna kadatayo? Dikan sumanao. Ala, sumrekkan dita kalapaw. Sumrekkan sakbay a makitanaka ti amam. Ket amangan no madaksanka pay kenkuana. Saanak a mabuteng, Nanang. Madanaganak unayen, anakko. Amangan no adda dakes a mapasamak iti amam. Ammok nga ikagumaan ni Tatang ti makalibas iti ikutda, Nanang. Ay, ngem narungsot daydiay a Pangulo Tarok. Amangan no dangranna ti amam. Saan laengen nga agkamkammali daydiay a tao. Ta no dangranna ni Tatang, siak a mismo ti manggudas kenkuana. Anak, madanaganak unay gapu iti kastoy a mapaspasamak. Dikay madanagan, Nanang. Inton rabii, mapankami manen agpaliiw idiay tribu Kamansi. Mangkitakami iti napintas a gundaway tapno mailibasmi ni Tatang. O, ania, Gundo? Umannugotka kadin iti ibagbagak kenka a kayatko a mapasamak? No ti panangsakopyo iti tribumi ti dakdakamatem, pasensiakan, ngem saanakto pulos nga umannugot. Wayaway-annak ketdin tapno makaawidakon. Ania? Saanak nga agballa tapno aramidek dayta. Kayatmo kadi ta pungsayek ti ulom ita met laeng, ha? Uray patayennak itan, saanak nga umannugot iti kayatmo a mapasamak. Uray ania ti ar-aramidem, dikanto pulos agballigi iti dakes a gagemmo. Dimonto masakop ti tribumi. Rummuarak, Nanang. Adda la biit papanak. Sadino kadi manen ti papanam, Myra? Amangan no agpungtotto manen ni tatangmo no dinaka makita ditoy tribu. Adda la biit papanak, Nanang. Agsubliak met la a dagus. Saanto a madlaw ni Tatang ti kaawanko, gapu ta saanak nga agbayag. Sige, innakon. Paolo, ania kadi ti planoyo ken ni Pangulo Gundo? Gudasenyo kadin? Mapasamakto dayta, Dalmas. Ngem no ita, adda sabali a kayatko nga aramiden. Ania dayta, Pangulo? Ita, ta baludtayon ti panguloda. Kayatko a rautentayo ti tribu Maligkong. Pagsaganaem dagiti kakaduam, gapu ta rumaottayo iti kabiitan a panawen. Kayatko nga agballigitayon iti daytoy a gundaway. Nangruna, ket adda iti ikuttayo ti panguloda. Sigurado dayta, Pangulo Tarok. O, sige ngarud, innak pagsaganaenen dagiti mannakigubattayo. Ania ti planom, Eliezer? Marigatantayo a makasideg iti nangibaludanda ken ni Pangulo Gundo. Gapu ta adu ti mangbambantay kenkuana. No ita, diak pay la mapanunot no ania ti umno nga aramidek, Dalia. Mariribukanak. Kasta unayen ti panagdandanag ni Nanang gapu kadagitoy a mapaspasamak. Maawatak ti kasta a marikriknam, Eliezer. Ngem palagipanka, a. Saan a rumbeng nga agkapsutka. Gapu ta sika ita ti namnamaen dagiti katribuantayo. Dalia. Agsaganatayo latta. Amangan no gundawayan da Pangulo Tarok ti mangraut kadatayo. Ita, ta ammoda nga adda pakariribukantayo. Adtoyen ti kanem, Pangulo Gundo. Manganka, tapno saanka nga agkapsut. Uray kadi sika, ket nagbalinen a dakes, Dalmas. Awan kadin asi dita pusom. Pasensiakan, Pangulo Gundo. Agtungtungpalak laeng ti bilin ni Pangulo Tarok. Siak met laeng ti maisagmak no diak aramiden dagiti amin a bilinna. Agpanunotka, Dalmas. Awan nasayaat a pagtungpalan ti kastoy nga ar-aramidenyo. Apay, dimo kadi tartarigagayan ti kappia? Panagkunak, awanen kappia a mapasamak iti nagbaetan ti tribuyo ken tribumi. Isu a tapno mawayaway-annakan ni Pangulo Tarok, umannukotka lattan iti kayatna a mapasamak. Ladingitak. Ngem diakto pulos aramiden ti kasta. Sika ketdi ti agamiris. Saan pay a naladaw ti amin. Panunotem koma ti masakbayan ti pamiliam. Eliezer, anak, mapasangpettayo kadi pay ti amam a sibibiag? Ania ngatan ti kasasaadna ita? Pagkalmaanyo laeng ti riknayo, nanang. Ammok nga awan dakes a mapagteng ni tatang. Saanna nga ipalubos a mapasamak dayta. Ay, ngem agdandanagak latta. Saantayo nga ammo no ania ti mapaspasamak ita kenkuana. Idawdawattayo latta ti proteksion para ken ni tatang. Ala ketdin, inkay maturogen. Agbantaykami met kada Dalia ditoy tribu. Sapay la koma, ta aggibusto met laeng dagitoy a mapaspasamak. Kayatko nga agsubli ti sigud a kinatalna iti tributayo. Naimbag, ta saandak a nadlaw. Makumikom ngamin da tatang iti planoda a rumaut iti tribu da Pangulo Gundo. Ita, ammokon no sadino ti nangipananda ken ni Pangulo Gundo. Planoak a naimbag ti amin. Ket paglibasek ni Pangulo Gundo. Apay kadi a narabiianka, anakko? Di met inyunay unayko kenka a saanka nga agpakpakarabii gapu ta napeggad. Nakitak ngamin dagiti gagayyemko, ket nagpasiarkami. Saan a bale, addaakon ditoy balay, nanang. Ala, inka agpellesen. Kalpasanna, mangrabiitanto metten. Wen, nanang. Naglawa daytoy siled a nangipupokanda kaniak. Ngem marigatanak latta a makalibas, gapu ta nangato unay ti pader. Ania ngata ti aramidek? Adda mangiluklukat iti ridaw. Asino ngata dayta? Ania ngata ti aramidenna kaniak? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.